Die kenners beskryf die wonders van die wêreld as merkwaardige en unieke, besonderse plekke wat deel vorm van die geskiedenis. Voordat ek verder gaan, wil ek net vanaand vir jou sê, jy lyk asemrowend en pragtig en tjitjie. Vanaand maak ek en jy geskiedenis. Ons is nie meer mekaar se meisie en kerel nie, ook nie meer verloofdes nie, maar man en vrou. Dit maak my vreeslik opgewonde vir die pad vorentoe. Ek is bereid om daardie pad met jou te deel, solank dit saam met jou is. My laaste woorde is 'n wens. Hulle sê vir altyd is 'n baie lang tyd. My wens is dan dat ek vir altyd lief sal wees vir jou. Hit the road, my love. We wander now. Every dream we've built, the promises, the vow, through the fields of gold, the sky so blue. Hand in hand, there's nothing we can't do. Every mile we've walked, the whispers of the trees, echoes of our laughter carried on the breeze. Memories of nights spent by the fire, our hearts beat as one, lifting us higher. So Pierre, Inge, die huwelik is 'n safe space waar jy vry kan wees om 100% alles met mekaar te kan deel op 'n baie diep en intieme vlak. My gebed vandag vir julle en natuurlik ook al julle vriende en familie se gebed, dat julle die lewe lekker saam sal doen, dat julle die lewe met mekaar sal deel vir die volgende 60+ jare, dat julle elkeen vryheid en koinonia sal beleef. Morning light breaks, painting dreams anew wherever we go. My heart belongs to you. The journey unfolds, our story intertwines. Two souls forever in sweet embrace, aligned. Mountains and together we are stronger, freer than before. Each step we take, our love lights the way through the darkest night. With you by my side, everything's alright. Inge, Pierre, begeer julle om met die seën van die Here verbind te word. Wat is hart op julle antwoord? Ja. Hiermee verklaar ek dat julle nou wettig en met die seën van die Here ook getroud is. You may kiss your beautiful bride. Journey unfolds, our story intertwines. Two souls forever in sweet embrace, aligned. Mountains and valleys, rivers that run free. Every turn we take writes our destiny. With nothing but the stars to guide our way,
Our love will be the compass.